Tervist! Täna teen teile ühe põhjaliku ülevaate Dog Marketsi nimelisest Foreksi brokerist ehk platvormist ja seal olevast Sonic AI strateegiast, mida ise juba mõnda aega olen kasutanud ja mille kohta väga paljud on uurinud, et millega täpselt siis tegemist. Läbi Dog Marketsi on meil võimalus saada 24-kordse võimendusega ehk krediidiga kauplemiskonto. See tähendab seda, kui lisada isiklikule kontole $1000, saad koheselt $24,000 kauplemiskonto tehingute tegemiseks. Ja tänu sellele krediidile on kliendid saanud keskmiselt kuskil 19% kuus kasumeid, arvestades siis nende enda investeeritud summast. Ja täna näitangi teile, mida ma ise olen uurinud, teada saanud, kust see number tuleb, kuidas see kõik töötab ja mis riskid sellega kaasnevad. Ja ennem kui lähme teemasse, mõtle jooksvalt selle peale, kuidas see sinu enda jaoks konkreetselt toimida võiks. Mitte ainult üldiselt, kuidas see mehhanism töötab, sest lõpuks on ju oluline see, mis sinu enda elus muutub, mitte ainult numbrid ekraanil. Kes mind veel ei tunne, olen Raido, kauplemise ja krüptodega olen tegelenud põhitegevusena üle 10 aasta, eraldi Foreksi ja brokeritega kuskil 6 aastat juba. Selle aja jooksul on käinud läbi hulga platvorme ja brokereid, loomulikult teinud tee peal ka omajagu vigu ja näinud paljude äride sisepoolt. Rääkinud suurel hulgal erinevate firmade omanikega ja saanud nüüdseks hea arusaama, mis on lihtsalt ilus turundus ja mis on päris. Sellesse konkreetsesse asju olen ma ise süvenenud palju rohkem kui tavaliselt. Käisin kohapeal Dubais, kohtusin omanike ja tiimiga, nägin oma silmaga treiderite masterkontod ning samuti LP-kontod, kuhu üldtehingud liiguvad ja palju muud, et olen ise sellist tehnilist tüüpi ja siis uurisin ka põhjalikult just seda poolt. Sest enne kui midagi kellelgi soovitan, tahan ise asjast läbi ja lõhki aru saada ja olla nii kindel kui vähegi võimalik. Nii et räägime, millest jutt käib. Lühidalt, kes veel ei tea, Forex ehk valuutaturg on maailma suurim finantsturg. Seal liigub iga päev triljoneid dollareid, kokku umbes 9,6 triljonit päevas. Nii et see, millest me räägime, pole mingi väike nišiturg, see on üks suurimaid finantsturge maailmas. Ja kõigil, kes sinna sisenevad, on tegelikult kaks põhilist teed, kas õppida ise kauplema või leida keegi, kes seda juba oskab ja lihtsalt tema tehinguid kopeerida. Ise õppida kõlab hästi, aga reaalsus on karm. Üle 97% inimestest, kes ise kauplevad, kaotavad raha. Ja põhjus pole see, et turg on halb. Kauplemine on umbes 10% strateegia ja 90% psühholoogia. Küsimus on distsipliinis, mitte oskuses. Kas suudad plaanis kinni pidada ka siis, kui käed värisevad? Ja täpselt sellepärast enamik isekauplejaid kaotab. See, mida mina ise kasutan või kelle tehinguid siis kopeerin, on 3 Saksamaa treideri strateegia nimega Sonic, kes kauplevad ainult kulda ja see pole juhuslik valik. Kulla kauplemine üksi moodustab sellest 9,6 triljonist ligi 360 miljardit dollarit päevas, mis teeb sellest ühe suurimaid ja likviidsemaid üksikturge kogu Forexis. Need treiderid on kauplenud üle 15 aasta ja neil on platvormiga ehk brokeriga Dog Markets eksklusiivne 3-aastane leping. Seda strateegiat mujal ei leia. Ja üks asi, mis mulle endale kindlust andis. See pole robot, see pole mingi algoritm, mis töötab, kuni ühel hetkel enam ei tööta. Nad kasutavad tarkvara ja AI-d ikka aga ainult turu jälgimiseks, aga otsuse ja tehingu teevad päriselt inimesed, kellel on selleks 15 aastat kogemus selja taga. Nende stiil on lihtne. 1–3 tehingut päevas, korraga ainult üks positsioon lahti, lühike stop-loss. Nad ei kauple uudiste ajal ega siis, kui turul on vähe likviidsust. Väga konservatiivne. Ja siin tuleb osa, mis muudab kogu mehhanismi eriliseks. Võimendus, ehk nagu nad ise kutsuvad amplified accounts, millest juba alguses põgusalt rääkisin. Kannad raha oma isiklikule kauplemiskontole, mitte kellegi teise kätte, ja broker koos likviidsuspakkujaga annavad sulle lisaks krediiti kuni 24 korda rohkem kui su enda sissemakse. Paned sisse 100, saad 2400 konto. Paned 1000, saad 24 000. Paned 10 000, saad 240 000 ja nii edasi. Summa ei pea täpne olema, kõik lihtsalt korrutub 24-ga. Alustada saab juba $10. See krediit ise pole sinu raha, seda välja võtta ei saa, aga kasumid, mis selle pealt tekivad, on täielikult sinu ja need saad kätte kohe pärast esimest kasumlikku tehingut. Oma algsed sissemaksed saad välja igal ajal, ainuke reegel on 30-päevane lukk esimesel sissemaksel. Ja põhjus on lihtne. See krediit tuleb likviidsuspakkujalt, kes seda sulle näiliselt laenab ja teenib ise tasu suurema kauplemismahu pealt, mis selle krediidi kaudu tekib. See 30 päeva on nende tingimus krediidi eest, mitte brokeri välja mõeldud reegel. Ja kõige parem osa, sina ei pea ise midagi õppima ega tegema. Ühendamine on lihtne, paar klikki, mõni minut ja su kapital juba töötab strateegiaga koos. Sealt edasi läheb kõik automaatselt.
sina elad oma elu edasi nagu tavaliselt, samal ajal kui see osa sinu rahast tegutseb taustal. aga number ise ei tähenda midagi, kui sa ei näe, kas see päriselt töötab. ja siin ei pea sa uskuma minu sõna. See on avalik konto. Siin on lihtsalt väljavõttes pilt, aga avame selle lingi päriselt. Siin MyFXBookis on tehing tehingu haaval näha, alates 2024. aasta novembrist, nagu me siit kontolt näeme. Saame saata ka selle lingi, et ise silma peal hoida. Strateegia ise sai Tag Marketsi klientidele avalikuks kuskil siin 17. septembril 2025. Enne seda testiti seda privaatselt, et näha, kuidas see amplifitseeritud kontodel käitub, ja alles siis, kui tulemused olid piisavalt tõestatud, avati see kõigile. Praeguseks kopeerib seda strateegiat sadu tuhandeid kliente, kõik oma kontodega, erineva pikkusega ajalooga, mis näitavad kõik samad pilti samade tehingutega. Siit näemegi seda, et keskmine kuine kasum kontol endal on olnud 1,15%. Mõnele tundub väike number, aga see protsent käib näiteks selle 240 000 pealt, mitte sinu enda sisse pandud 10 000 pealt. Kasumi jaotus on 70-30. 70% jääb sulle, 30% läheb automaatselt maha kui performance fee. $10 000 sissemaksest teeb see keskmiselt $2760 kuus, enne tasusid. Pärast 70-30 jagunemist jääb kätte umbes $1930 kuus, ligi 19% sinu enda pandud rahast puhtalt kätte. Vaatame ka korra kuu tulemused eraldi ja siin näeme, et iga aasta kõik kuud on plussis. Ja veel kord, et teada saada meie enda kasum, siis peame need kõik numbrid korrutama 24-ga ja siis näeme tulemust ennem profit splitti. Ajaloo kõige nõrgemal kuul, veebruaris, kui aasta alguses oli turg volatiilsem, muuhulgas Iraani-USA konflikti tõttu, tegid nad lihtsalt vähem tehinguid ja kaitsesid kapitali. Isegi siis, kui tulem oli vaid 0,55%, jäi sulle ikka kätte 9%. Ja üks asi, mida tasub teada. Kui ma Dubais kohapeal käisin, ütlesid mitmed sealsed inimesed, sealhulgas brokeri omanik ise, et sellel strateegial on kapitali mahupiir, kuskil $3 miljardi kandis. Põhjus on lihtne. Mida rohkem kapitali strateegia taga on, seda suuremaks lähevad ka üksikud tehingud, mis peavad korraga turule minema. Ühel hetkel lähevad need niivõrd suureks, et turg ise ei suuda neid enam hästi vastu võtta. Kui see piir täis saab, uut kapitali enam vastu ei võeta, ei uutelt liitujatelt ega olemasolevatelt klientidelt. Sellel hetkel saavad need, kes juba sees on, teenida ainult kasumeid ja neid välja võtta. Kui see teema huvitab, ei tasu liiga kaua venitada. Ja siin on üks asi, mis muudab pildi veel huvitavamaks. Mis juhtub, kui sa neid igakuiseid kasumeid välja ei võta ja reinvesteerid? Kui sa lihtsalt võtad iga kuu oma kasumi välja, siis $1000 teeb aasta peale 19% kuus juures kokku umbes $3280 ehk 228% aastas. See on juba iseenesest korralik tulemus. Aga kui selle asemel reinvesteerid seda iganädalaselt, näeb pilt hoopis teistsugune välja. Sama $1000 kasvab aasta peale $9313 tänu liitintressile. Nüüd oluline on see selgelt öelda. See eeldab, et keskmine tulemus püsib kogu aasta sama, mis pole kunagi garanteeritud. Ajalugu näitab keskmist, mitte tõotust tuleviku kohta. Ja arvestades mahupiirangut, millest enne rääkisin, reinvesteerimise võimalus ei pruugi kesta enam kui maksimaalselt aasta või palju vähemgi. Nii et kui tahad seda ära kasutada, tasub varem kui hiljem alustada. Ja muidugi, alati on mõistlik oma algse sissemakse esimesel võimalusel välja võtta ja edasi mängida juba niimetatud maja rahaga, kus sinu enda risk on 0. Eks seda otsustab iga inimene ise oma riskitaluvuse järgi. Nüüd see, mida sa ilmselt praegu mõtled, okei, aga mis saab siis, kui nad kaotavad? Õige küsimus, vastan otse. Suurim miinus, mis ühe tehinguga siiani tekkinud on olnud 0,04% kontost. 24-kordsel kontol ehk selle krediidi võtmisel on üks tingimus, et konto ei tohi minna -5% peale, ehk see on konto drawdown limiit. Kui konto jõuab -5%-ni, kauplemine peatub, algne sissemakse on kaotatud ja krediit läheb likviidsuspakkujale tagasi. Ja uurisin ka järgi, miks see likviidsuspakkujale hea diil on. $24 000 kontost on -5% $1200, mida ei tohi ületada. Sellest $1000 on sinu raha, $200 eest vastutab Tag Markets ehk broker ise. Likviidsuspakkujale reaalset riski peaaegu polegi, aga nemad teenivad tehingutasu 24 korda suuremalt mahult. Nii et see pole hea tegevus, see on neile lihtsalt hea äri. Matemaatika sinu poole pealt. 0,04% suurima miinusega peaks tulema 125 kaotust järjest, et 5%-ni jõuda. Siiani on suurim järjestikuste kaotuste seeria olnud 2 või 3 tehingut järjest ja sedagi ainult kuskil 3 korral kokku.
matemaatiliselt on see suhteliselt võimatu seda tingimust rikkuda. Uurisin ka seda, mis paljudel kindlasti küsimuseks tuleb. Mis siis, kui treider ise teeb kogemata mingi mega suure tehingu, mis läheb miinusesse? Siin on huvitav nüanss. Omaniku sõnul ei tohi nemad Tradermaster kontole endale mingeid piiranguid peale panna, kuidas treider kaupleb. See oleks sisuliselt sekkumine trading otsustesse, mida neil õigust teha pole. Aga lahendus on tulnud mujalt, CopyX platvormi enda mehhanismist. Kui treider teeks tehingu, mis on üle 8 korra tavapärasest suurem, siis see tehing lihtsalt ei jõuagi meie kontodele. CopyX ei kopeeri seda edasi. See pole lubadus ega kokkulepe kellegagi, see on mehaaniline piirang, mis on süsteemi enda sisse ehitatud. Ja isegi kõige hullemal juhul, kui selline 8 korda suurem tehing peaks miinusesse minema, arvestades, et tavapärane suurim miinus on olnud 0,04%, tähendaks see 8-kordset tehingut ikkagi ainult 0,32% miinust. Ehk isegi see äärmuslik stsenaarium on endiselt murdosa sellest 5%-sest drawdown limiidist, mille juures konto sulgub. Sellel brokeril, Tag Markets, on üle 1,1 miljoni kliendi ja number, mille üle nad ise kõige uhkemad on kuine kauplemismaht. Hetkel üle 800 miljardi dollari, mis paneb nad top 15 sekka kogu Forexi tööstuses, konkureerides brokeritega, kes on turul olnud 15–20 aastat. Ja seda ainult 3 aastaga. Järgmine aasta arvan, et nad on kindlasti juba top 5, kui mitte top 3 maailmas. Nad on reguleeritud broker Mauritiuse ja Lõuna-Aafrika FSC litsentsidega. Seda saate ka ise kontrollida. Vaatame kiirelt koos üle. Siin on Mauritiuse register, kuhu saad sisestada ettevõtte nime, TM Financials Limited, ja siis näeme litsentsi staatust. Vaata, siin ta ongi. TM Financials Limited, litsentseeritud 28. märtsil 2024. Litsentsi tüüp, investment dealer, full service dealer. Ja siin, annotations ehk märkuste real ei ole midagi kirjas. Kui seal oleks mingi probleem või hoiatus, näeks seda täpselt siin väljas. Kui vaatan detailvaadet, on ka ettevõtte staatus kirjas. Company is incorporated, ehk ettevõte ise on ametlikult registreeritud ja aktiivne. Kõik see on avalik info, mida sa ise samamoodi igal ajal saad vaadata. Samamoodi on olemas Lõuna-Aafrika FSCA register. Ja üks asi, mis reguleeritud brokerite juures üldiselt kehtib, nad peavad regulaatorile perioodiliselt aru andma ja läbima auditeid, mis kontrollivad nende sisemist tegevust. See on üks põhjus, miks litsents ise juba tähendab teatud taset järelevalvet. Kui midagi on valesti, on see just see koht, kust see aja jooksul välja tuleks. Lisaks on olemas kindlustus kuni $1 miljon kliendi kohta, juhuks kui broker läheks maksejõuetuks, kaasa arvatud juhtimisvigade või pettuse korral. Ainult force majeure pole kaetud. See tähendab olukordi nagu sõda või loodusõnnetus, mida keegi ei saa kontrollida ega ette näha. Kõik tavapärased riskid, sealhulgas juhtimisvead ja pettus, on aga kaetud. Seega brokeri poolset riski me ei pea samuti hetkel kartma. Ja see pole mingi tühi lubadus. Vaata, siin on poliis ise. Kindlustuse taga on Lloyd's of London, üks maailma vanemaid ja tuntumaid kindlustusturge, korraldatuna CBC UK Limitedi kaudu, mis on London-põhine kindlustusmaakler. Siin näed ka poliisinumbrit, kõik on kontrollitav, mitte lihtsalt jutt. Ja see viib mind selle juurde, miks ma ise selles kõiges nii kindel olen. Käisin kohapeal Dubais, kohtusin omaniku ja tiimiga, nägin Trading Master kontosid ja sisemist infot oma silmaga. Küsisin läbi kõik, mis mul kuude jooksul tekkinud oli. See on see, millele ma oma soovituse ehitan. Mitte lubadused, vaid see, mida ma ise näinud ja kontrollinud olen. Üks asi enne kui lõpetan, ja see on mulle oluline. Senine tulemus pole garantii tuleviku kohta. Pane ainult raha, mida oled valmis riskima. Ja mis iganes sa otsustad, sa ei jää sellega üksi. Kui sul on küsimusi, kahtlusi või lihtsalt tahad rohkem aru saada, olen ma ise ja terve meie tiim alati olemas, et aidata ja koos läbi mõelda. Kui see, mida siin kuulsid, tundus sulle mõistlik ja pakkus huvi, siis ära jäta seda praegu lihtsalt õhku. Kirjuta kohe kas mulle või inimesele, kellelt selle video said, näiteks jah, huvitab. Aga kui hetkel pole vahendeid, aga teema ikka kõnetab, kirjuta samamoodi, et vaatame koos, kuidas alustada. Ja kui sulle tundub, et see pole sinu jaoks, kirjuta ka see ausalt, näiteks mitte praegu. On täiesti okei vastus ja olen olemas, kui asi kunagi hiljem huvitama hakkab. Minu kontakti leiad siit samalt lehet ja võid kirjutada nii Messengeri, Instagrami või Telegrami otse. Tänud kuulamast ja tšau teile!